Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа иааиуа амшқәа рзы планс имоуп аҳҭнықалақь аобиектқәа рҭаара. Агәаҭарақәа дрылагаанӡа Аҟәа ақалақь ахадараҿы аусзуҩцәа дыдирдырит аҳҭнықалақь ахада ихаҭыԥуаҩыс иалху Роман Шьаууа. Я хотел бы первым долгом экономическому отделу и всему нашему коллективу представить нового нашего сотрудника, моего зама, очень молодого, перспективного, толкового парня. Наверняка многие его знают. Я думаю, что он буквально на днях уже погрузится в дела. Его помощь нам необходима. Анаҩс ақалақь ахада имҩахан Диоскураа рыԥшаҳәахьы. Аҵлақәа ргыларақәа, акаҭран уҳәа аԥшаҳәа иаҵанакуа аобиектқәа зегьы рҭагылазаашьа аиӷьтәра хымԥадатәиуп ҳәа азгәеиҭеит Кан Кәарҷиа. Ирылшо аҷкәынцәа аҟаҵара иаҿуп, нас иахьахьӡоуп, иахьахьымӡоуп, уи ушьҭа ашьшьыҳәа ҳнапы алаҳкуеит, аха ари апроект ду ҟаҵаны, ацхыраара ҳауны иҟаҳамҵакәа, ус ахала иҟалаӡом. Иаҭаху ақьаадқәа еиҿкааны, ауаҩы иубартә еиԥш абри аԥшаҳәаҟны абас ассир ԥшӡа ҟаҵаны иаҳзыҟаҵар, абри қәкыс иӷәӷәаны иҳамоуп. Абра иҭаҳараны иҟоуп ари, ус ақалақь ахала иҭоуԥсар ауеит, аха ара ҽа проблемак ыҟоуп, амшын иаҵнаӡәаауеит. Кан Кәарҷиа иажәақәа рыла, аԥшаҳәаҿы иҭаԥҽыз акаҭран арҽеиразы иадыԥхьалатәуп аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсныҟа рахьчара аусзуҩцәа. Изызҳауа аҵлақәа рымахәқәа ианаамҭоу ихҵәаны рықәгара, ачықьқәа рхырффара уҳәа, ашәаԥыџьаԥ рҭыԥ иқәҵатәуп, хаҭала аԥшаҳәа зырԥшӡо, олеандр ҳәа изышьҭоу ачықьқәа егьырҭ аҵлақәеи дареи еилачны иахьыҟоу еилыхзарц реиҳәеит аҳҭнықалақь ахадара ариаҵәаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Абарҭ аусқәа рымҩаԥгара зырманшәалоу аҵла амахәҭақәа аус рыдызуло атехника ҷыда аахәара планс имоуп аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо. Абри аҵла амахәқәа иԥаҳҟо агарҭа ҳамаӡам. Аҳәынҭқарра ахадеи ҳареи ҳаицәажәара аҟны абри апроблема аартны иаҳҳәеит. Иара ҳақәиргәыӷит, аԥарала ҳшеиқәдыршәо, иаахәатәуп, убри иҟоуп амашьына, ианҭауҵалак, абри ихәаш-хәашаны абас ацәашә алнахуеит, убри ацәашә нас аиҵыхра азыҳәангьы иаҳа иаҳзыманшәалоуп. Иара нас ианаамҭоу зегьы ишыжәдыруа еиԥш, убри ацәашә ианеилабаалакгьы, абри ауаца аҭыԥангьы џьара иҟауҵар ауеит, акы иаҵоуԥсар ауеит, анқыҭанхамҩа аганахьалагьы зхы иазырхәаша рацәоуп. Агәаҭарақәа рымҩаԥгараан Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо ахшыҩзышьҭра аиҭеит иара убас Аԥсны акультура аминистрра иаҵанакуа Аҟәатәи абаашгьы. Уи акәша-мыкәша рыцқьара дцаны иқәиргылеит Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа рҿаԥхьа. Аԥшаҳәаҿы игылоу ашьышьмаҭра ықәхны ҿыц ргылатәуп, уи аҿаԥхьа иҟоу аихатәы конструкциа акәзар, уигьы ықәыргарц адҵа ҟаиҵеит. Аԥшаҳәахьы уназго Воронов имҩаду аҭагылазаашьа аиӷьтәразы имҩаԥгатәу аусқәа маҷым. Зегь раԥхьа иргыланы иқәҵатәуп ақаҭран, ақалақь ахаҿра ианымаало ахәаахәҭыртә ргыларақәа ықәгатәуп. Убри аан акаҳуажәырҭа Виноград акәзар, аԥшаҳәа арԥшӡоит ҳәа азгәеиҭеит. Отношение к своему городу, к своим делам, к бизнесу, людям удобно, красиво. Все эти моменты надо учитывать. Мне, например, очень импонирует вот это место. Иарбан ргыларазаалак ақалақь архитектуреи ахаҿреи ирнаалозароуп ҳәа ациҵеит Кан Кәарҷиа. Мы в любом случае будем проект делать, в котором мы обозначим, где что должно быть. Мы, в принципе, готовый проект людям дадим, даже тем же предпринимателям, да. То есть никого мы не собираемся ущемлять, но мы должны делать так, чтобы эти правила были понятны. Там будут учтены и архитектура, и, значит, доступность для людей, и функциональность его. Все эти моменты мы будем прорабатывать. Ақьафурҭа ДМ адгьыл ҵакыраҿы зыргылара иаҿу аӡҭачы ҳақалақьуаа акыр шықәса изыԥшу акоуп уҳәар уҩашьом. Иааиуа ашықәс хәажәкырамзазы аобиект ахархәарахь ирыҭахоит. Аҳҭнықалақь ахадара аҿари аспорти рзы аилакахь иаҵанакуа аӡҭачы қьырала ирыҭоуп хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа. В скором будущем он будет уже запущен. Бассейн — это здоровье нации, да, подписан арендный договор, я насколько знаю, да? Да, арендный договор закончился в этом году. Ну, есть возможность пролонгации. Мы рассматривали эти все моменты. Наши, значит, предприниматели, мы переговорили с ними и дали возможность до конца года, чтобы они сдали бассейн. Артезиан ӡи амшын ӡи рыла ирҭәхо аӡҭачы арыцқьараан аӡцарҭа аиуа иҟаҵатәуп. Араҟа ицәырҵуеит аӡыршьҭрақәа рыԥсахра иадҳәалоу азҵаарақәа. Акоммуналтә нхамҩа анапхгара ражәақәа рыла, аиааира амҩаду аҟынтәи амшын аҟынӡа аӡцарҭақәа ҟаҵатәхоит. Из-за того, что ливнёвки, они не выдерживали вот такого напора воды. Последний раз, когда эти ливнёвки у нас выдерживали? Они полностью капитально не вскрывались уже, наверное, Они у нас там как, с довоенного времени. Плитами заложены? Нет, здесь местами плитами, местами идёт труба, бетонная труба со стыковками. Сверху с проспекта Аиаира до моря выводит воду именно с этой улицы. Но в данный момент, вот то, что мы говорили о том, что в своё время строил Дом Москвы, они положили хорошую ливнёвку, сделали пластиковые трубы, но они не вывели эту ливнёвку в море, они сделали отстойник, поставили туда два насоса и эксплуатировали. Эти насосы в данный момент не функционируют, то есть новая ливнёвка, она сделана была только на последнем квартале, от улицы Когониа до набережной. Это то, что Дом Москвы. А существующая, она делать нужно её с проспекта Аиаира и выводить прямо в море. Кан Кәарҷиа имҩаԥигаз агәаҭарақәа ирылагӡаны даҭааит иара убас «Алакә» ҳәа изышьҭоу ақалақьтә паркгьы. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо ишазгәеиҭаз ала, ари аҭыԥ қьырала измоу аусҭгылаҩ апарк аҭагылазаашьа анимырҽеи, ақалақь ахадареи иареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аԥыххоит. Арендала измоу абарҭ абиопарк ҳаарыԥхьан ҳаарацәажәароуп, рымч ақәхозар, иҟаҵатәқәа аусқәа рхахьы иргаз рзынагӡозар, усҟан ус ҳаицәажәоит, ирзынамыгӡозар, аиқәшаҳаҭра ақалақь ахадареи дареи аиқәшаҳаҭра ирыбжьаз бжьаҳхуеит. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа игәаҭарақәа ирыциҵоит ҳаҳҭнықалақь егьырҭ аобиектқәа рҿгьы. Арҭ амшқәа ирылагӡаны дызҭаауа аобиектқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа. Аԥҵара 6 рзы агәаҭарақәа мҩаԥигоит аџьармыкьа хадаҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.